Co tam? Hopie, ciś do sklepu, weź mi chipsy jalapeno i kranz wusztu. No dobra. A mnie weź tytka bombonów. Tytka bombonów, chipsy bambolero, kranz wusztu, a do ciebie? Chce ktoś coś jeszcze? I chce chipsy z kolopendron. No dobra. Skolopendron, a co to jest za szmak? To je ten sam ino ty to źle godosz. To się godo jalapeno. Jalapeno, nie skolopendron. Co ty fanzolisz? Jalapeno. Tak to się godo. A jo wola bambolero. Za szopką, kulołek się z ciotką, teraz nie jest gańba, jak się z ciotką spotkał.